KBC Mugu Ningnan Galai Ap Kyu Hpyi Hpawng Shiga. 2022, 2026, KBC Ginjaw Mugu Ningnan Galai Ap Handover Ceremony Kyu Hpyi Lamang hpe, 2022 ning, May shata praw 3 ya shani, KBC EC gawknu hta kabu gara galaw la lu sai. Mu Galai Ap Zuphpawng Tingnyang Up hpe, Sara num kaba Maran Nang Shan, KBC ningtau ningbaw usa lahkawng kaw nna woi awn la sai. Magam dap hpa-awn usa ni, magam dap hpa-awn ningnan ni hpe langai hpang langai galai ap ai lamang hpe, Rev. Lagang Ze Hkawng, KBC ningtau amu madu usa kaw nna woi awn galai ap ai lam galaw sai. Baw yan hpung na nambat langai, shakram hkat na re. Matut na le KBC amu madu, hpung up sara Hkau Yang Tu Mai. Matut na, ningtau amu madu, hpung up sara Lahpai Zau Ra. Tawng bawng rung ngu ai, ya, a le ting program sen. Arung bai sut i, amu ning si, i hte sai hta KBC laman hpe grau na, i mungkan hta ja ai laman ni ginhka, woi na hpe myit hta, ndai mung hpe ap ai. Matut nna, hpaji hte ningbaw ningla magam dap hpa-awn, Sara num, Doctor Lagyawng Bawm Lui. Matut na KTCS Trustee ningbaw, Reverend Sahkung Zau Shang. Matut na KTC Jawng Up, Reverend Doctor Lahtaw Zau Awng, shi gaw n du ai. Ndai praw 7 ya shani jawng yu na nga re majaw gaw, jawng up na re majaw, ten hpai wa, tsawmra hkyip mat ai majaw shi n du du mat sai re. Matut na ndai KTC Trustee ningbaw, Reverend Doctor Hkangda Brang Ja. Jahpan jet gaw anhte Sara Lahkang Tu. KBC magam dap hpa-awn ningnan usa du sa ai ningbaw ningla yawng hpe, KBC a makam hkrinhtawng hte KBC makam hkri dun hta ngang ngang tsap let, KBC hpung masha ji nban hpe woi awn sa wa mu, nga nna, Sara kaba Reverend Lalawk Yung Hkawng, KBC ningbaw usa kaw nna, htawn tsun n-gun jaw lai wa sai. KBC ningbaw usa Reverend Doctor Hkalam Samson kaw nna mung, KBC hpung masha yawng hpe shitsam ai hta, Tsawra ai nu wa KBC hpung masha ni yawng hpe shakram dat ai law. Dai ni gaw anhte KBC ginjaw rung gaw, lai wa sai, tam gaw woi awn mat wa sai, ningbaw dap hpawn ni hte du na ten hta woi awn mat wa na ningbaw ningla ni, dap hpawn ni a bungli galai ai magam bungli hpe anhte ngut kre saga ai re. Ya ndai anhte KBC mung na kyit hkai online hku nna, mungkan shara shagu de nga ai nu wa hpung masha ni hpe chyeju dum ai lam hte n-gun jaw dat mayu ai lam ga hkawn langai lahkawng shaga mayu ai. Lai wa sai ten hta ngai amu madu 8 ning, ningbaw 4 ning galaw wa ai shaloi, dinghkrai hku nye matu kyu hpyi karum ya nga ai nu wa hpung masha ni hte, KBC yawng a matu kyu hpyi karum ya nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe ndai shara kaw na chyeju dum tsun n ma re lam shana mayu ai. Facebook Messenger hkan langai hkrai, ndai chyeju dum ai lam n lu ka ai, rai timung, ya ndai online kaw na grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. 12 ning aten ladaw hta n-gun lu ai lam, Karai Kasang chyeju shakawn na lam law law nga ai. Myit daw myit hten na zawn e ni mung law law lai di wa sai. Rai timung, nanhte nu wa hpung masha ni a kyu hpyi ya ai marang e, ndai magam bungli hpe KBC a magam bungli hku nna Karai Kasang a sasana magam bungli ni hpe 12 ning tsap lu ai lam, chyeju dum ai lam re. Dan na, langai gaw anhte ndai chyeju dum ai lam hta ya n-gun jaw ga tsun yu lam langai nga ai. Dai ning gaw ngai ya shata lahkawng jan masum ram rai wa shaloi, ndai dinghkrai hku Jubli galaw ni, buga hpung hku Jubli galaw ni grai nga ai ladaw langai rai taw nga hpe ngai alak mi hkam sha lu hku re. Ya ngai nan pyi sang lawm ai Jubli mungga htawn ai pyi naw, shara 15 kaw htawn lu sai. Ya du na ten hta gade ram naw lu htawn na pyi n chye ai. Rai timung, ndai ngai myit yu ai i, ndai Jubli ngu ai gaw, Israela masha ni a matu gaw, tinang mungdan hte du ai shaloi galaw ra ai bungli hpe Karai Kasang matsun da ai lam re. Tsun nga nga yang gaw, mungdan lu ai lam, tinang up hkang ai lam, tinang a ahkaw ahkang bai lu ai, shada da bai htingram nna, kahkyin gumdin let, shawng de sa wa nna i chyeju hpring ai, sut su nga mu ai maga de sa wa lu na, kumla rai nga ai ngu hpe, Chyum laika masa hku na mu lu ai. Dai loi anhte dai ni, 2022, 26 ladaw hta Jubli grai law ai hpe ngai myit yu shaloi, ngai ja ja kam ai langai nga ai. 2027 gaw, anhte KBC hkalup sasana, 150 ning hpring ai chyeju shakawn hte, Chyum laika lu la ai 100 ning hpring chyeju shakawn hpe, anhte 2027 ning December shata hta galaw na hku anhte hpung shawa sa kaw na dawdan da sa ai hku re. Ya hte ngai, anhte amyu sha ni hpe woi awn ai ningbaw kaba hpe ngai ga shaga yu ai. 2027 gaw hkum woi shalai yaw, anhte hpung masha ni, mung shawa ni grai ba sai. Lawan anhte bungli shabyin ya mi, ngu tsun ai shaloi, ngai hpe aten gade naw nga ai ta, nga san ai. Ngai gaw 5 ning naw nga ai, ngu tsun ai shaloi, mai byin na re, byin hkra galaw ga nga na, ga sadi jaw ai hpe na majaw, ngai hpe shingdaw yu shaloi, 2027 ning gaw anhte Jubli, 150 ning, i Chyum laika lu ai 100 ning ndai gaw, anhte padau htum na, anhte 7 ning rai sai re, kaja wa, pahtau i padang manau nau let, anhte ngwipyaw simsa ai hte sut su nga mu nga mai, chye chyang ai de sa wa saga. Anhte 2022 na kaw na 2026 du hkra na, KBC a ga baw mu, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu nna, anhte dawdan myit hkrum da sai re majaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta, dinghkrai hku, dum nta hku, nta masha ni hku, dinghku hku, nawku hpung hku, mare kahtawng hku, ginwang ginjaw hku yawng shang lawm na, shawng de sa wa ga, ngu na, chyeju dum ga tsun, shakram mungga tsun let, n-gun jaw ai lam hpe hpung dim ai law, chyeju kaba sai. KBC ningbaw ningnan Rev. Hpa Wung Gun Tang kaw nna mung, KBC nu wa ji npan yawng hpe ning nga na shakram hkalum shatsam mungga hpe shaga la sai. Shawng nnan e, Karai Kasang chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re. Shachyen ga yang e, nye mying gaw Gun Tang nga ma ai, amyu gaw Maran re, htinggaw mying gaw Hpaw Wung re, Reverend Hpaw Wung Gun Tang ngu ai re. Ya, 39 lang na, KBC hpung shawa kaw na, tsatsam ai hte maren, 2022, 2026, KBC a ningbaw lit hpe gun hpai na matu mung hkap la nga sai hku re. Ngai hta e ra rawng ai lam law law, i n gwi ai lam law law nga ai. Rai timung, hpung masha ni sa tsam wa shaloi, ndai gaw Karai Kasang a bungli re, bai amyu a bungli re ngu na, hkam la ai hku rai li ai. Shatsam ai nu wa hpung masha ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Rai na, dai ni, mungdan kata, mungdan shinggan de nga nga ai KBC a hpungwoi ni, hpung masha ji nban ni yawng hpe mung, kabu gara, ngwipyaw nga mu ga, ngu na shawng nnan e, hkalum shakram la hku rai sai. Dai ni, tsawra ai nu wa ni shatsam da ai hte maren, ndai KBC a bungli ni hpe e, anhte a ji woi ji wa ni a makam hkringhtawng hta tsam nna, galaw na matu, myit shajin da hku rai sai. Rai na, anhte a ji woi ji wa ni galaw da ai bungli ni, anhte hpu shawng hpu ba ni galaw da ai i ngam ni hpe mung matut na e, anhte myit hkrum kahkyin gumdin ai hte rai nna, anhte matut nna, galaw gun hpai na lam, dai ni nu wa ni hpe tsun dan mayu hku re. Grau nna gaw, dai ni, 2022, 2026 ladaw ga baw rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap nga ai ga baw hpe e, hkrang woi shapraw na matu, grau na n-gun dat, anhte galaw sa wa na matu lajang da hku rai sai. Grau na gaw, anhte gaw makam masham hta mahta nna, amyu hpe gawgap ai lam re, makam masham hta mahta nna, mungdan hpe gawgap ai lam rai sai. Dai majaw, anhte KBC hpung shawa ji nban yawng gaw, amyu hpe gawgap ai lam, mungdan hpe gawgap ai lam hpe makam masham hta mahta nna, yawng hkawn hkrang, ndai masa lam hta tsap na gaw, nambat langai ahkyak ai ngu nna, hkam la hku re. Dai majaw, grau nna gaw anhte sharin achyin ai lam hpe n-gun dat na matu myit da ai. Anhte i, hpung jawng hku tsun ga yang e, primary, KG i, junior high, ramma, sakung, ning re class ni nga ai, shawa hpawng ni nga ai i, ningbaw ningla hpawng ni nga ai, ndai lam ni mahkra hta, anhte a amyu mungdan gawgap sa wa na hte seng ai mungga ni hpe anhte galaw sa wa na, anhte a mahkyen ni mahkra hpe ndai kaw grau nna, nambat langai i, sharin achyin ya na matu, dai kaw jahpaw jahpang na matu, n-gun jawm la na matu, ndai hku na, n-gun dat galaw sa na matu lajang da hku re ngu na, nu wa ni hpe tsun mayu ai hte, dai ni ndai amyu mungdan gawgap ga ngu ai ndai ga baw gaw, ga baw grai kaba ai ga baw rai nga ai. Amyu langai mi matu, ndai hta grau kaba ai ga baw gaw n nga sai. Dai re majaw gaw, ndai gaw marai langai hkawng hkrai, uhpung uhpawng kasha langai hkrai, galaw na byin wa ai baw mung n rai nga ai. Anhte yawng i, ndai lam hta jawm myit mang, ndai masa hta jawm tsap nna, anhte ang ai lit kaw e, anhte yawng ap nawng daw jau na jawm galaw ai marang e sha, anhte amyu hpe gawgap wa lu ai lam, mungdan hpe gawgap wa lu ai lam rai na re ngu na kamsham ai. Dai majaw, nu wa ni, anhte hpe hpaji jaw la mi, i, akyu hpyi ya mi, anhte ang ai lit kaw ma anhte gaw, tup hkrak rai le i, anhte ap nawng daw jau ai masa hta mahta na tup hkrak ang ai lit hpe gun hpai sa wa ga, myit hkrum kahkyin gumdin ga, myit n hkrum ai sha ndai bungli ma, awng wat, awng dang wa na lam kaga n nga ai re. Dai majaw myit hkrum kahkyin gumdin ai hte ndai bungli ni hta tinang ang ai lit hpe gun hpai ga, ndai bungli kaba gaw, ja gumhpraw mung law law naw jai lang ra na lam nga ai. Dai majaw, anhte nu wa ni mung, tang di tang dep ai daram, ja gumhpraw ni hte ra ai arung arai ni hte mung, anhte madi shadaw na, shang lawm ga, ngu na, n-gun jaw mayu hku re. Jahtum hku na, hkawp KBC hpung woi ni, hpung masha ji nban ni hpe htet shana mayu ai lam gaw, anhte KBC a makam hkringhtawng hta ngang ngang tsap nga ga. Dai ni anhte makam hkridun hta anhte myit hkrum ai hte anhte tsap nga ga, rai nna, anhte Hkristu hta amyu mungdan hpe gawgap ai lam hta anhte grau nna, i, myit hkrum kahkyin gumdin ai hte, tinang ang ai lit hta anhte jawm gun jawm hpai shakut shaja sa wa ga, ngu na, n-gun jaw dat ai hte, jahtum hku ngai mi naw tsun mayu ai gaw, Ndai ladaw hta gaw, anhte KBC shingwang kata nawku hpung ni de e, anhte ndai grau na hpaji hpe anhte lai sai ten hta hpang da sai, ndai lang gaw anhte grau nna ndai hpe shagrak ai lam i, yawng galaw byin wa hkra nna, ndai hpaji hpe grau na ma, anhte galaw sa wa na ga ai, n-gun dat sa wa na ga ai, hpaji mung grai naw i, anhte n-gun kaba naw dat ra lam kaba langai mi rai nga ai. Ndai hpaji ngu ai gaw anhte yawng chye hte maren, mungdan gaw gap ai lam hta n nga mai rai sai. Dai majaw, i, tinang lagaw tinang tsap ai hpaji rai na re, i, lit la ai, i, lit la ai, ngu jang tinang nan shang lawm ai, i, tinang karum ningtum ai, i, ndai lam hku na anhte ndai hpaji hpe anhte jawm gaw gap sa wa ga, ngu na ndai daram mi tsun n-gun jaw dat ai hku re. Grai chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang galoi mung, baw sin makawp maga mada mara shaman ai chyeju tawn da ya u ga law, ngu na akyu hpyi ya let, hpung dim ai hku re, chyeju kaba sai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Munghpawng ngu ai kata, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a pra, masha tai n jaw ai hku, matsan mayan rai nga pra. Wunpawng sha ni pra, Wunpawng sha ni pra, jaru magam hkang aya, madu ai hkang aya, yawng tat kau ra. Nang hte ngai kaw nna yang, n-gun shawa hkralam de hkam mat wa na rai de. Teng mala n nga ai shara, rap rap tara nga ai hta, tsawra ai myu, tsawra ai mungdan hpe, kaning di tawn kau da na, dai shara hta n tawn kau da ga i? Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga. Hkristu hta myu hte